Masing-masing keyakinan, semua percaya pada itu jimat jamus layang. Kalau tibang percaya aja, kalau nggak dijalanin udah buat apaan? Juga Quran kalau tibang ditaruh. Waduh, baik banget. Ya kayak Quran aja, tibang dipercaya aja, nggak dibaca, nggak dipelajarin, nggak dijalanin ajarannya, udah buat apaan? Tibang buat nikah aja, nikah mas kawinnya Al-Quran, begitu habis nikah ditaruh di lemari. Taruh dah. Diabuin itu. Tibang diabuin. Orang begini juragan, jangan lagi sifatnya Al-Quran, kalau kita nggak yakinin mah batu aja ada batu. Kalau kita nggak yakinin mah nggak ada tolongnya buat diri kita. Apaan ya? Udah buat apaan? Kita pegang juga nggak ada artinya. Kalau batunya bagus, kalau batunya beruduk. Kalau bagus mah kali ngarang-ngarang bagusnya, ngarang-ngarang cakepnya. Jadi nggak bakal diserahkan itu jimat jamus layang pada diri sampean. Lah saya serahin udah buat apaan? Cuman sebelum saya serahin jimat jamus layang kalimun sabda, Kita nyawer dulu. Sisa. Nyawer man. Nyawer. Acara panggilan, man. Apa nenek teh dibayar man? Matur gua kenong dulu ke depan. Pakai segala mau nyawer, mau nyawer. Bukannya nyawer man. Sebelum itu layang jamu saya serahin, saya pengen tahu dulu apa artinya jimat jamus layang kalimu sabda. Oh. Nyawer sama. Setelah tahu artinya, apa isinya? Benar ya, tanya di sini. Sebab kalau kita nggak tahu isinya, kadang perempuan aja, perempuan kita main demen-demen aja. Kalau emang kira-kira tujuan kita tibang sekedar kun nurutin hawa nafsu mah nggak ada artinya iman. Gak ada artinya. Orang berumah tangga gak pengennya bukannya tibang nyampe di situ aja, kalau bisa membanyakin keturunan. Perempuan ya kita kudu tahu dalamnya. Tuh. Perempuan mah cuman jangan pengen tahu dalamnya lu. Tongong. Sebab asal udah tahu dalamnya ge, wah. Kadang-kadang ada yang biru. Udah op. Panjangan nih. Atau kurang mulai besok. Tadi kita bilangin ini teh bahannya di YouTube. YouTube sembarangan ngomong. Emang apa coba kata biru? Lah biru apa ya biru? Bang Eceng pukulin. Oh, kembang eceng. Ada yang biru, bener. Ya benar, kembang eceng mah biru. Bener bohong. Bagus adanya ngebelain. Kalau jimat jamus layang kalimun sabda, jimat itu pegangan. Layang surat, jamu obat. Jadi obat kita pusing, obat kita susah, tempat kita minta padanya Maha Kuasa. Kelima, perkataan, syahadat, kesaksian. Tahu juragan Gatot Kaca, Gatot Kaca gitu loh. Nyombong dah. Ngagul. Iya, pakai segala kagul. Udah kayak Sadi, banyak nih dong masih 2 juta. Buset. Tuh. Sampai ampun. Apa buktinya kesaksian juragan pada Yang Maha Kuasa? Yaitu kalimat syahadat, kalimat perkataan, syahadat ucapan. Ucapannya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ada ditanya. Udah apa? Tahu juragan, wah, Gatot Kaca. Yang namanya orang jadi saksi nggak gampang juragan. Kalau kita tibang jadi saksi begitu aja, aturan tibang jadi saksi sembarangan kita jadi saksi bisa jadi tersangka. Bukan tibang jadi tersangka, bisa jadi terdakwa. Masing-masing keyakinan, semua percaya pada itu jimat jamus layang. Kalau tibang percaya aja, kalau nggak dijalanin, udah buat apaan? Juga Quran kalau tibang ditaruh baik-baik. Ya kayak Quran aja, tibang dipercaya aja nggak dibaca, nggak dipelajarin, nggak dijalanin ajarannya, udah buat apaan? Tibang buat nikah aja, nikah mas kawinnya Al-Quran, begitu habis nikah ditaruh di lemari. Diabuin itu. Tibang diabuin. Sekarang begini, juragan, jangan lagi sifatnya Al-Quran. Kalau kita nggak yakinin mah batu aja ada batu. Kalau kita nggak yakinin mah nggak ada tolongnya buat diri kita. Apaan ya? Udah buat apaan? Kita pegang juga nggak ada artinya. Kalau batunya bagus, kalau batunya beruduk. Kalau bagus mah kali ngarang-ngarang bagusnya, ngarang-ngarang cakepnya. Jadi nggak bakal diserahkan itu jimat jamus layang pada diri sampean. Lah, saya serahin udah buat apaan? Cuman sebelum saya serahin jimat jamus layang kalimun sabda, Kita nyawer dulu. Sisa. Ya, nyawer, man. Nyawer. Acara panggilan, man. Apa ini teh dibayar, man? Matur gua kenong dulu ke depan. Pakai segala mau nyawer, mau nyawer. Bukannya nyawer, man. Sebelum itu layang jamu saya serahin, saya pengen tahu dulu apa artinya jimat jamus layang kalimu sabda. Oh. Nyawer sama. Setelah tahu artinya, apa isinya? Benar dah, tanya di sini. Sebab kalau kita nggak tahu isinya, kadang perempuan aja, perempuan kita main demen-demen aja. Kalau emang kira-kira tujuan kita tibang sekedar kun nurutin hawa nafsu mah nggak ada artinya, iman. Nggak ada artinya. Orang berumah tangga gak pengennya bukannya tibang nyampe di situ aja, kalau bisa membanyakin keturunan. Perempuan ya kita kudu tahu dalamnya. Tuh. Perempuan mah cuman jangan pengen tahu dalamnya lu. Tongong. Sebab asal udah tahu dalamnya ge, wah. Kadang-kadang ada yang biru kan. Udah op. Kalau dalamnya terus. Panjangan nih, mah. Ngaco kurang mulai. Tadi kita bilangin ini teh bahannya di YouTube. YouTube sembarangan lu ngomong. Emang apa di bang kata biru? Lah, biru apa ya biru? Bang Eceng pukulin. Oh, kembang eceng. Ada yang biru bener. Ya benar, kembang eceng mah biru. Bener bohong. Bagus adanya ngebelain. Kalau jimat jamus layang kalimun sabda, jimat itu pegangan. Layang surat, jamu obat. Jadi obat kita pusing, obat kita susah, tempat kita minta padanya Maha Kuasa. Kelima, perkataan, syahadat, kesaksian. Tahu juragan Gatut Kaca, Gatut Kaca gitu loh. Nyombong dah. Ngagul. Iya, pakai segala kagul. Udah kayak Sadi banyak nih dong masih 2 juta. Buset. Tuh. Sampai ampun. Apa buktinya kesaksian juragan padanya Maha Kuasa? Itu kalimat syahadat, kalimat perkataan, syahadat ucapan. Ucapannya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ada ditanya. Udah apa? Tahu juragan, wah, betul kaca. Yang namanya orang jadi saksi nggak gampang, juragan. Kalau kita tibang jadi saksi begitu aja, aturan tibang jadi saksi sembarangan kita jadi saksi bisa jadi tersangka. Bukan tibang jadi tersangka, bisa jadi terdakwa. Maksud diri sampai kesaksian juragan bahwa tiada Tuhan selain Allah, kesaksian juragan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah, kira-kira Allah ada berapa? Wah, si udah. Allah itu ahadel. Ngan satu-satunya kalau orang mati, takdir siapa? Takdir Allah. Kalau Allah satu, kalau matinya nggak bareng, kalau matinya bareng, siapa yang nyabutin? Kalau orang Pekayon deket, kalau orang Pekayon satu, orang Kalimantan atu, orang Sumatera atu. Kalau Allah yang nyabutin, Cuma dia apa sih? Kalau bareng. Lo bukan soal ongkos ya, man, tapi nggak kecandak kalau bareng mah. Iya. Seharian itu ada tiga, empat. Jangan segala mikirin ke situ, Del. Yang penting mah kita percaya, yang penting mah kita yakin. Kita yakin aja kalau nggak tahu di mana adanya, bentuknya kayak apa, ada buat apaan kita yakin? Iya. Ya jelas. Tahu bentuknya. Sekarang taruhlah kita demen sama sinden sanggar, cuman tibang demen aja, orangnya kita nggak tahu apa cakep, apa jelek, apa kuru, apa gemuk, kita nggak tahu. Makin yakin aja kita, makin demen aja, makin cinta aja. Lah, apa yang mentah kita jadi cinta? Cinta harus tahun dia. Kalau kita kagak tahu, udah. Jadi sekarang layang jamus nggak bakal diserahkan pada diri sampean, moal. Kalau juragan nggak tahu isi artinya menjuragan, berani diri sampean pada diri aku udah malah. Hah? Berani diri sampean pada Gatot Kaca Satria Pringgandani? Lah, ora wani dening ngopo? Juragan lenang, saya lenang. Set. Juragan makan nasi, saya makan nasi. Mendingan dicoket tuh beneran. Pan tadi juragan makan daging, saya makan daging biar udah belakangan kayak. Tuh. Masa udah takut? Kurang ajar diri sampean. Bakal ditangkap diri sampean pada Gatot Kaca. Coba-coba enggak, coba kenapa kurang ajar? Wah. Juragan Gatot Kaca, maafin saya, Juragan. Saya ngebelain keyakinan saya ngebelain kepercayaan saya. Le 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 le. Solale la le. Solale la le. Maju terus pandrang, mundur berjuang di medan perang, di medan perang wae. Au! Lale, lale. Dodo lale, dodo lale. Dodo lale, dodo lale. Megang jimat jamu selayang kali musabda kali ini si Dawala. Tapi perasaan Gatot Kaca mah Dawala malam ini teh lain daripada Dawala biasanya. Dari apa sebab? Bukan cuma kegagahan, bukan cuma keampuhan si Dawala, tapi pengaruhnya yang aku rasa heran. Ribut pada si Dawala, tenaga ngedadak mau pada hilang. Lemas ya. Baik, aku mau tanya dulu pada Ibu Wara Arimbi. Sebab Ibu Wara Arimbi mau tahu apa sejayanya sifat manusia hidup di alam dunia. Tunggu, Dawala, aku bakal datang lagi di hadapan dari sampean, Dawala. Tibang berantem bebilang sama emak. Iya. Malu atau ngomongnya juga ya, tibang mak udah kena kencing manis segala mau minta bebilang sama emak. Busut busut, bapaknya datang. Kadang dia nanya sama emaknya, bapaknya yang datang. Udah kayak kambing. Kalau kata orang sini mah apa gudel apa-apa. Iya. Sini lah, sini. Iya. Siap kita dipanggil sama juragan kita. Tunggu dulu, juragan, saya bakal datang di hadapan juragan. Duduk dulu, duduk, duduk, duduk. Kenal diri sampean pada diri aku. Emang saya mabok apa? Lo saya tibang minum Sprite merah udah mabok. Ya berarti diri sampean masih menghargai pada Bratasena Dawala. Lah bukan ngargain lagi, juragan. Saya mah kenal sama juragan. Ya bukannya tibang sekedar kenal, juragan teh saya urusin dari masih kecil. Sampai sekarang juragan udah gede, dari juragan bodoh apa udah pinter, dari rakyat biasa apa juragan udah jadi pejabat busut. Ingat perjuangan saya waktu juragan mau jadi pejabat, pala saya digundulin, di nomor-nomorin, tibang dikasih kaos jarang. Bukan soal nilai kaosnya man, saking rasa bangganya, simpatinya kita sama juragan. Iya. Coba di mobil lagi jualan, saya di pala mobil lagi hidup hidup. Nah kalau kejongklok mah saya yang mati. Men saking apa? Saking saya simpati sama juragan. Nah, makanya orang gedean mah jangan sembarangan ngomongnya ke. Ngomongnya juga kudu ada artinya ya man. Jangan sebelum jadi deket sama rakyat udah jadi ditanya ge pura-pura nggak denger. Iya, di dunia mah pentong boro sifat, kata ustad, kata kiai, kata ibu sinden juga lagu jong jontoing mah. Di dunia orang ngumbara moal langgeng salamina. Artinya di dunia tibang sebentaran lamanya menanti kita di alam akhirat. Nah, nanti bang baru punya mobil boleh kredit belum nimpas kayak sama tetangga udah nggak nanya, udah petang tang peteng teng, udah buat apaan? Dunia mah bukan segala-galanya, dunia mah tibang titipan, tibang punya HP Oppo wadir naronya gini kalungin. Iya, giliran itu HP berbunyi dari dalam rumah ke kelatar, "Halo, halo." Jangan sombong. Yang namanya sombong mah bukan milik kita, sombong mah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mah tibang makhluk. Gimana sombong apapun diri kita, kalau nyawa kita udah diambil mah ya udah nggak ada apa-apanya. Jangan nyawa kita yang diambil sama Yang Maha Kuasa, kita dikejar penyakit stroke aja lah nggak bisa apa-apa. Jangan ngomong kemana karep diri sampean. SMA tiba ngingetin diri saya kali ada artinya. Mana itu jimat jamus layang kali musabla? Ada, juragan. Serahkan pada diri aku, gampang nyerahin. Mana tadi anak aku Gatot Kaca Satria Pringgandani? Tahu katanya mau bilang mamanya pak, katanya, "Del, tungguin Del, gue mau bilang sama mama gue." Jadi kayak bocah. Ingat kita juragan Gatot Kaca berbilang sama emaknya man, waktu kita main di Teluk Kangsan man, kita nabuh di Teluk Kangsan. Orang Teluk Kangsan mah kalau Gatot Kaca keleh balik terus bubar. Udah gitu masih sore, kita lupa Gatot Kaca udah beradu sama penjahat. Kalau penjahat kita kelein murun udahan. Gatot Kaca bagaimana caranya supaya penonton jangan bubar? Biarin ah, Gatot Kaca bukannya keleh, gue mau bilang sama emak gue dulu. Wah, terus kan dari sore nggak kita keluarin. Nah, kalau kita keluarin berhenti, akhirnya apa? Kita berhenti, ada yang negesin lang, Gatot Kaca kemana tadi? Tahu itu nyariin emaknya nggak pulang-pulang. Kata kita dalang gila keleh, kata gitu. Sampai panggung udah dibongkar tuh. Apa panggung udah dibongkar, Gatot Kaca nyariin emaknya nggak ketemu. Gua lihat lagi buah-buah. Lah, orang sono mah kalau Gatot Kaca keleh clear jadi sobek-sobek. Apa disingkapin? Hah? Buat apa jadi disingkapin? Dan nenek-nenek apa tuh tulung-tulung disingkap? Saman mah ya. Itu apa hubungannya nenek-nenek sama Gatot Kaca man? Tahu itu nyingkapin apa tuh? Nyari emaknya, nyari. Emaknya murun. Ah, Jalur ini. Lain ini mah ini. Orang lagi nyari emak apa? Jangan ngomong man. Kacau. Cuma nyariin emak. Diserahin gak itu layang nyamus mual. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba. Wah, lawan si bangsat. Keluarkan seluruh ilmu penemu aci pengarti jampe pamake diri sampean. Lah, berantem mah jangan kudu disuruh. Tiap-tiap kita berantem ya udah siap. Tuh, boro-boro berantem sama musuh, pan kita berantem sama mamanya bocah ge masih siang kita udah ngayap ke kebon-kebon. Nyari akar pinang, nyari pinang muda, nyari telur kebo, nyari segala tekokak. Kadang-kadang ada ular koros di telan. Sipul. Gampang obat kuat melung. Pinang muda 10 biji kita blender sama telur bebek 12, cuman putihannya buang, ambil kuningannya doang. Nah, 1 jam sebelum kita begawe kita tenggak dah. Sekaganya kita nggak kuat ke murun kita ngejungkel mabok telur gila mau gitu tuh. Berarti kuat berarti ya dia. Lah, kuat kentut mabok si puasa gara-gara diri sampean. Bumi pengalam. Cerita Kuningan Purwasangka Binantara. Jaya sepanjang masa. Jangan lari diri sampai dawa. Oh urang babarengan majengkeun seni kagungan. Bangga ngelawannya. Kita belum apa mukul udah dirambet, diangkat, digejeloin, ditendang ongkoh. Namanya digejelo-gejeloin sekaganya kita mati ge turun berok metentu. Burut. Tuh. Apa man? Burut. Burut apa sih man? Nah, itu yang budaya sebelah. Terus man, layanin man. Ini bagian kita nggak ladenin dia tidur. Ini kayak udah kerasa klisik nih. Kalau burut kon jalan bu ribet banget. Udah lamaan. Udah dah, op. Tapi jangan ngeribet, itu teh takdir dari Yang Maha Kuasa. Apapun yang menjadi pemberian Yang Maha Kuasa kudu kita syukurin. Enggak selamanya burut teh ribet man. Ada perempuan yang resep punya laki burut. Ada yang resep burut. Ada. Sebab apa? Ada yang mukulin katanya. Tanya aja tuh sinden tuh. Kata dia, aya nu mukulan ya itu katanya naon suka teh. Emang nggak tahu. Udah kayak di center sama bola basket. Jangan ngomong sembarangan. Ada yang masih gadis ini teh. Benang merah, benang merah. Benang merah, benang merah. Kalau kita lawan pakai tenaga, asal mau ngelawan Juragan Bratasena mah. Sebab apa? Sebab Juragan Bratasena mah waktu masih kecil udah diracun, terus bukannya mati, dapat tenaga 1000 kali tenaga gajah. Coba, kayaknya hidup kita kudu jujur, kudu bener. Kalau kita jujur maman, masa kudu yang maha kuasa mapan gak tidur? Yang tidur? Acep. Acep. Emang Acep tidur? Kagak. Lah abong dia tidur kemari udah ngegembol. Nah, dia lagi ngeliatin saudaranya. Oh, dia ngajak saudaranya. Kita mencoba ilmu kita man. Mudah-mudahan kita bisa seucap nyata secidu metu. Sekalian kita pengen tahu nih pengaruhnya layang jamus Kalimun Sabda. Del, jangan lari, siap juragan ayah. Lemas Juragan Bratasena. Coba. Alhamdulillah. Ijabah amin yang kuasa. Ayo angkat. Lemas. Bangun. Lemas. Ya. Biar gede ge lemas mah. Biar kata dicubit ya ditampek. Percuma. Angkat. Lemes. Ya. Emang dicubit kue cucu. Apa yang bil? Ah, sepuluh. Asalkan dikasih waras pada diri sampean, dikasih sembuh pada diri sampean, nggak bakal diganggu kada dawala pada diri aku. Swear ini, swear. Cius. Apaan itu Del? Beneran? Iya. Ucapan aku jangan disamain sama ucapan yang lain nih. Bisa kudu bisa dipercaya pada diri sampean. Asal waras kudu jadi waras. Asal sehat kudu jadi sehat. Kedebong keraras, kedebong keraras, masa abong gak waras. Waras. Waduh, waduh, waduh. Makasih dia, makasih dia, makasih. Udah mulai diangkat-angkat lagi aja nih. Borok-borok. Udel mau nyarap, Del. Nah, ini yang saya mau. Mau juragan nasi goreng apa uduk? Ya, saya yang tadi diangetin di bagian. Udah habis yang tadi mah. Goreng mau goreng? Mau. Tunggu dulu. Rajin juragan Bratasena. Emang dawala dah. Dawala aku Batara Kresna dawala. Nah, ini yang gue lagi tunggu-tunggu mah. Iya, serahkan layang jamus pada diri aku dawala. Ya rasa Batara Kresna nggak ada artinya layang jamus di hadapan diri sampean dawala. Tosaka jalira jajin udara tina supaya ya. Iya tabe sabara. Mana tunduh tunduh teuing, mana tunduh tunduh teuing. Sehat dawala. Sehat juragan. Rek wawuh mah, rek wawuh iraha. Mana aku angkuh teuing. Fotoy pakaian jaya kapayun deui. Mana peti, mana peti keur sepi-sepi. Kentona benteng botoy kentong dan tanobangan. Oyo, oyo bengkung putih. Bongkongna loncat ka sawah. Boongkin deui anu bager. Ulah wakarangkang ngorongkong. Boongkina, boongkina deui. Bayar, bayar laguna. Ari oyong, oyong, oyong bengkong. Bengkongna loncat ka dalam. Boongkin ulah wakarangkang ngorongkong. Boongkin anu bager deui. Bayar laguna. Ari oyong, oyong bengkong. Bengkong mah diserang botoy pakaian jaya loncat ka sawah. Ulah waka botoy rangkang-rangkang rongkong. Abdi ge moal kusaha botoy pakaian jaya moal kusaha. Ari oyong, oyong, oyong bengkong. Bengkong mah botoy pakaian jaya loncat ka darat. Ulah waka rangkang rongkong. Botoy pakaian jaya anu pangbagerna lepayung teuing. Kono. Aduh, kebatang kebatang juga kemono Iheureum Wakil mono Kapayun payun payun deui. Wakil mana desa penari pagabung deui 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 sayang. Aduh, kembang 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 Tanjung, kembang Tanjung titira apa nari pagabung ayo urang ngajunjung apa nari pagagus anu mah bayar bayar laguna. Aduh, kembang Tanjung atau kembang Tanjung apa nari pagagus diharayang apa nari pagabus ayo urang ngajunjung apa nari pagabus deui anu mama aturan aturan kepayunan apa nari pagabus kembang Tanjung kembang Tanjung apa nari pagabus ditira ayo urang ngajunjung Apa nari palgabus? Junjung kemerdekaan. Aduh, kembang Tanjung diserangan perama saya hanya teh anu mama apa nari pagabus deui ayo orang-orang ngajung apa nari pagabus anu mama kapayung sekali deui. Aduh, kembang Tanjung diserang apa nayah Cikarang aturan kapayung apa nayah Cikarang kapayung sekali deui apa nayah Cikarang kapayung apa nayah Cikarang kembang Tanjung sisi empang dicandak apa naripang kena bobong apa nayah Cikarang deui urang ngajung apa nayah Cikarang anu mana kapayungan. Aduh, kembang Tanjung kembang Tanjung sisi jaya. Aduh, Terima kasih apa naya? Urang ngajunjung Deseran Pak Otai Pakayon Jaya daya nu bager Pak Otai Pakayon Jaya kepayun deui. Aduh, kembang Tanjung deui Pak Otai Pakayon Jaya anu bager Deseran Pak Wakil Wono anu mah. Kapayun deui. Wawakil ono, wawakil mono anu mana? Wawakil mono deui anu bager. Aduh. Kembang Tanjung, Kembang Tanjung, sisi Kasih pantai. Wakil mono anu bager, orang-orang ajo-ajo. Wakil mono anu mana? Aturan kapayon-payon deui. Aduh, Kembang Tanjung, Fatma anu mama, Bang Fatma kepayun deui. Bang Fatma bayar laguna. Aturan ke Bang Fatma anu mana? Bang Fatma deui kepayun deui. Bang Fatma anu mana? Kembang Tanjung, aturan ke Bang Fatma hoyong dibayar laguna. Bang Fatma kepayun payun payun deui. Hey. Aturan ke Bang Fatma anu mana? Bayar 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 laguna. Bang Fatma deui. Aduh, Kembang Tanjung, Bang Fatma anu bager hoyong dibayar-bayar. Bang Fatma ada. Seserengan Bang Kurma kepayun-payun. Bang Kurma anu mana? Aturan sawer laguna. Bang Kurma, Bang Kurma anu mana? Aduh, Kembang Tanjung, Bang Nurma anu mana? Bang Nurma kepayun deui. Bang Nurma kepayun. Aturan ka Bang Nurma, Bang Nurma anu mana? Etang-etang urang hiburan. Bang Nurma deui anu mana? Kembang Tanjung, Bang Nurma, Kembang Tanjung, Nunita. Bang Korma. Aduh, Bang Nurma deui urang Bandung, Bang. Bapak Rahmat. Urang Bandung. Deui ngajunjung mah kebudayaan porok anu bagus, aduh. Hati-hati, Pak Otoy. Kembang Tanjung apa wakil mono anu bager dilewir angin angin apa wakil mono anu bager. Ayo urang ngajunjung mah kawanita. Bingah Amarwata Suta, bingah nasa giri-giri Salendra Salin Sumawa ya Salin Sumawa. Dawala, saya juragan Dawala, kenal sama diri aku? Ya ilok, saya kudu kagak kenal. Nama juragan Batara Kresna. Batara emang orang pinter. Iya, dari nama ge. Kres artinya keris. Keris mah tajam, ujungnya lancip, lancip ongko melengkung ongko. Coba kalau udah lancip ongko melengkung ongko pusut. Orang enggak melengkungan atas. Sampai ke tenggorokan. Nak. Tuh. Ada tukang masak gua udah gali. Tukang masaknya sekarang tukang masak jam sore ki udah pada peperen. Udah, jangan bang, jangan. Bercanda. Bercanda ini mah. Jangan kagak dikasih telur. Emang ini mah pada bercanda mulu ya gitunya, yang namanya hiburan. Kita kalau nonton tibang berengut aja buat apaan? Merengut mah di rumah aja. Iya, nyari hiburan, kita nyawer ngeliat sinden. Bukan berarti kita demen sama sinden, bukan. Yang namanya hiburan mah tong boro sifatnya orang nyawer. Sekarang mancing aja. Emang orang mancing doyan sama ikan ya kagak. Tibang mancing aja, yang penting mah kita hiburan, nyenangin hati kita. Ya man, nyari kesenangan mah mahal man. Nyari ketenangan, apa ada orang nyari kesenangan pakai narkoba? Coba. Lah itu teh pengen tenang, pengen senang. Ada yang pakai sapu-sapu, pakai ganja, udah buat apaan hidup kayak gitu? Kita nikmatin hidup ini. Tak ada manusia yang terlahir sempurna. Kita pasti pernah merasakan kesalahan. Agar hidup ini tak ada artinya lagi, jalani apa yang ada. Hidup adalah anugerah Bapak Dawala. Ya, biarin aja orang gila. Lima orang bekas anu penyanyi dangdut. Bukan bekas penyanyi dangdut, bekas orang gila gitu. Yang biasa ngikut sama dangdut datang. Mana jimatnya muslayang kalimu sabda Dawala? Ada juragan. Kalau gitu serahkan pada diri aku. Umpama pengen dibayar berapa duit, yang penting masal diserahin. Ya kalau yang namanya kepercayaan mengapain kudu dibeli? Kepercayaan yang penting mah kita yakinin ya man. Iya. Iya, kita menjual belikan kepercayaan aturan gak dosa jadi dosa. Sekarang ini jimat jamus layang bakal saya serahin, cuman saya ada permintaan, ada pertanyaan. Apa yang menjadi pertanyaan diri sampean dawalan? Apa artinya jimat jamus layang kalimasada? Asal tawa kita tahu. Ya bertara kresna teh atuh. Dari nama ge. Udah long jangan. Udah dari nama lagi aja. Cibang itu dawala syaratnya. Ya kalau bisa mah bukannya tibang tahu artinya, tapi tahu isinya. Sebab apa? Sebab kalau kita tahu isinya, pasti kita ngejalanin ajar-ajarannya. Tuh, oh, tibang dibaca aja, tibang tahu aja artinya, udah buat apaan kalau kita nggak jalanin? Kalau kita nggak terapin. Jadi pertanyaan diri sampean, bagaimana Kakang Batara? Ya kalau soal pertanyaan itu masalahin pada diri kakak. Jimat artinya pegangan dawa. Jimat jamu artinya obat. Apa sebabnya dibilang jamu? Nyatanya layang kalimusabda, dan sebab kita pusing teh ngapain kudu kemana-mana. Kita jalanin perintah-perintahnya, kita jauhin larangan-larangannya. Asal kita dekat pada Yang Maha Kuasa juga pikiran kita bakal jadi tenang. Layang surat itu teh bukannya tibang surat sembarangan. Apa sebabnya bisa dibilang bukan surat sembarangan? Sebab itu teh wahyu dari Yang Maha Kuasa. Jimat jamus layang kalimah, kalimah perkataan, sadat kesaksian bahwasanya Gusti Yang Maha Kuasa teh ada. Apa sebabnya Yang Maha Kuasa ada? Apa dia kagak kelihatan? Bukan kita lihat dari bentuknya, tapi isi alam dunia ini, bumi, langit dan isi sekitarnya itu menandakan Yang Maha Kuasa teh ada. Benar Betara Kresna mah. Ada berapa Yang Maha Kuasa? Enggak dua, enggak tiga, ahad, esa, ngan satu-satunya tidak diperanakan dan tidak beranak. Yang beranak masih inden, bukan Yang Maha Kuasa. Itu mah artinya. Sekarang yang saya mau pertanyakan sama juragan, karena kita menjadi saksi bahwasanya Gusti Yang Maha Kuasa teh ada. Ada. Kita mesti yakin pada Yang Maha Kuasa. Tanpa ada Yang Maha Kuasa teh nggak ada alam dunia ini. Ku adil-adilnya Yang Maha Kuasa diciptakan supaya ada temennya, ada pasangannya, laki-laki. Dikasih pasangan perempuan, bumi dikasih pasangan langit, siang dikasih pasangan malam, salah dikasih pasangan bener. Dan sebab yang namanya manusia mah tukang salah, banyak salah ketimbang bener. Nah, salahnya manusia bukan seperti binatang, kudu ada benernya, kudu ada sadarnya.